Poignardez dans le dos. Frappez les parties. Écrasez les yeux ou utilisez une lame empoisonnée. Allez-y, tout est permis du moment que vous vous entretuez. Mais surtout, surtout, abusez-moi. Quelle surprise! On dirait bien que mon cher Commodus tient son champion! Bravo! De mieux en mieux! Lancez le prochain acte! Un champion de l'arène! Tout droit venu des contrées bâtards! Justinus! Fais attention, il ne plaisante pas! Les choses. Pour notre prochain acte, nous accueillons deux champions, Romulus et Rémus, les tueurs de Carthage. Nous allons te compliquer un peu la tâche, d'abord. Sortez les sans-faleurs. Je suis conquis. Viens dans mes appartements. Tu veux te battre pour ton empereur? Je vais honorer ta demande. Voici ton parchemin d'entrée. Ne l'égare pas. Tu fais de la violence une forme d'art. Pour ma part, je m'exprime différemment. Voici quelques-unes de mes dernières œuvres. Je viens d'y apporter les derniers... enjolivement. C'est un cadeau pour mon père, l'empereur. Une pièce tout à fait remarquable, si je puis me permettre. Elle renferme une petite surprise. Un compartiment dans la tête lui permet de verser des larmes de vin blanc, symbole de son immense amour pour l'Empire.
Mais on peut aussi y mettre tout autre chose. N'importe quoi. Du sang. Partout du sang. Des montagnes grises font tomber le Sénat. Les rues de Rome seront rouges. Rouges de sang. Je t'ai vu dans mes songes. Libère-moi si tu souhaites connaître ton avenir. Toi, le héros déchu de Rome. L'esprit de la vengeance. Damoclès sera tué par le grand général Marius. Et ce général sera tué par Damoclès. Mais l'empereur Néron ne pourra mourir que par sa propre épée. Tu ne peux pas le tuer. Commodus était le suivant. Ici, dans le Colisée, il recréait pour le public ses grandes victoires et s'en attribuait les honneurs. J'allais gagner le droit de l'affronter et débarrasser Rome de ce poison. J'allais obtenir ma vengeance. J'ai tellement hâte d'aller me battre là-bas. T'as pas idée. On sera massacrés au premier assaut. J'ai combattu dans toutes les arènes. Aucun homme ne m'a vaincu. Voici le Colisée. Tu ne viens pas te battre. Tu viens mourir. Yeah!
nettoyer la plage, gladiateur. Nettoyez la plage. Du rivage grouillant de barbares, le grand Commodus, irascible, se lança à la conquête de leur fort impie. Avaler leur effronterie aux rebelles bretons. Lumière, au cœur d'une douvre conquise, la flamme éternelle de Rome. Comme un loup, la 14e Légion était tombée dans un piège. Les Bretons, à l'aide des archers, tenaient nos braves soldats en joue. Commodus allait-il pouvoir les sauver? Envoyèrent leurs plus féroces guerriers. Ils pensaient pouvoir arrêter l'indomptable
redoutable Commodus, d'un redoutable barbare, assoiffé de sang comme vous n'en avez eu jamais vu. Allez, étripez-le. Les féroces guerriers étaient beaucoup plus nombreux. Damoclès a été remarquable, n'est-ce pas? Tellement remarquable que je veux sa tête. 1000 deniers au premier qui me la portera. La récompense est pour moi. Désolé, Damoclès, mais c'est 1000 deniers. Ce sera rapide, Damoclès. Tu es pitoyable, Damoclès. Toi, reproduire les plus grands exploits du général Commodus? Laisse-moi rire! J'ai vaincu les Bretons tout seul! Toi, tu n'y arrives même pas avec toute cette aide! Pas mal, gladiateur! Mais n'oublie pas qui est le héros du spectacle! C'est moi! Pince, tu es gladiateur! Moi! Oh, je t'en prie, Damoclès! Tu es censé reproduire mes plus grands exploits! Comment oses-tu me ridiculiser devant mes admirateurs?
J'ai vaincu toutes les nations qui ont osé défier l'Empire. Je suis le plus grand général que Rome et son peuple aient jamais connu. Aujourd'hui, vous avez eu l'honneur, oui, l'honneur d'assister au massacre de tous les gladiateurs qui m'ont affronté. Ces gladiateurs, autrefois craints et adulés, gisent maintenant sous vos yeux. Et c'est moi, votre général, votre sauveur, qui les ai tués. Maquillot, je dois t'avouer que je suis très inquiet. Pourquoi donc, mon empereur? Ce Damoclès s'est battu comme un lion toute la journée. Il ne semble même pas fatigué. Votre fils ne risque rien, mon empereur. Je me fiche de ce qui peut arriver à cet abruti. Je crains pour ma bourse. J'ai parié une fortune sur sa victoire. Je ferai ce qu'il faut. Votre bourse ne craint rien. Or, n'est votre abruti de... fils. Ton général ! Ton sauveur ! Ton Dieu ! Dis que tu protèges Rome. Qui te protégera de moi ?